microphone na ipese. Tumu ya yoe nitaibilia. Hallelujah. So far you feel tauri mai na nei. Jehovah Shammah, excellent tu aku. Jehovah Shalom, betul lo filemu. Jehovah Jehovah
tere olo alofa Jehovah sikenu Yesu ala uami utolu Olo magiu Ole wasa olo toai mato Olo magiu Ole wasa olo toai mato Wai whataro whaatu le paia maa walunga o le nei tāpua inga. Paia i ainga na lua, o wō mai masani, o tātou poto mai le nei tai au. Sei o tātou mōri mauina toi sauninga o le tina ia Kapeneta Schuster. Ina ua wala au iai lo tātou matai. Ua mapu atu i ona au Ia ao lo tātou o li whaolo Yesu Kirisu. A warm greetings and welcome to this gathering, family and friends, to our mother, a grandmother, a sister, a auntie, a friend, a beloved wife, to Tainau Livingstone Schuster, Kapeneta Schuster. We all gather here together to celebrate her life and to witness her send-off. To celebrate while we all work together with her and pay our tribute, says our goodbye to her final moments in this world. As we entered and bring her casket inside, I would like to all be upstand and softly sing the Efakasa Pese Lima Sulu Maritas while the pallbearers bring her inside. Let us be upstand. Here
ai o sao tanto nana o mo le mo le nga ki a ko o tamu I tonu le mama tai le tātou tāpua I le atua. Aua le atua tu vale o tau loto, ia o tau whātua tua I le atua. Ia whātua tua mai fo I atia. E tele mea e no nofo ai le maota o lo tama. E le mawhaia e le oti po le ola, po angelu po ali, po e malolosi. Po mea I nei o na po mea atali. Po le maualunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia. E le mawhaia e ia mea o na whata e seina, mai tātou I le alofa o le atua. O lo ia Yesu Keriso lo tātou wali. Do not let your hearts be troubled. Believe in God. Believe also in me. In my Father's house, there are many dwelling places. For I am convinced that either death nor life, nor angels nor rulers, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor nothing else in all creation will be able to separate us from the love of God in Jesus Christ, our Lord. Let us pray for the Holy Spirit. O le talo mo le anga pa ia. Mātou lau tutu I le nei tae ao le ali ie. Maua mātou ulu fale mai le nei malu tāpuai. Mātou mōli mauina le anga le lei o la ufiu. Ai mai solo mātou whamana tuina, ma le mōli mauina, o toe sau ninga o le mātou tina. O lau au auna o le fale tua o le tia kono. O le tina o le uo. O le sa mātou nuti mea whātasi le nei o langa. Au a mapu atu I au a au. Au le anganga whāftai le ali ie. O le soifua au auna ma le soifua o lau fuinatu. Mo lau fe au ma lau tala le lei. Au o mātou tatalo le ali ie lo lava nganga pa ia se ia fio mai. Tau to o luaina I mātou. Mātou whaiai le nei sauninga. I le moni ma le whaamaoni. Ia I umea uma I le whaasilisili no le vi inga o la ufio. Mātou tatalo e ala lo lava suafa mamalu Yesu Keriso. Amen. O le atatou pese I le atua, I le pese se lau tolus fulu ma le valu. Se lau tolus fulu ma le valu, o le apese, o le atatou pese ai. Elo tamae ua Ua sililo, alo famai, ua faya. Fire.
tātou sāuni atu, ia tātou tāu sama, whapenao na whafonga ina. Lea wau sosoani. Se o tātou wifo matatalo I le tua. Le tua silsile se lo mātou tama e whawawau. O lawa fio lava o le ola, o lawa fio na te amaia ia te I mātou le mālosi le aso ma le aso. O wā o lawa fio lava e mai le vavau e o atu lava I le whawawau. E le aiso wa matanga e le aiso ngata anga. O le atua lava o le alofa ma le alofa muti muti vale lava la u fio lo mātou atua. E ao no mātou whanene e ina la u fio a waolo alofa lea. Sa e malutia ina ai lo mātou wola. O mātou wauri ai lo nei tai au fou. E wilava no mātou au whanga potopoto I tonu lo maru malu tāpuai. O no toe sauninga o lo mātou tina se o mātou whama vai atu I ate iho. A wāwa e a mia. O e whamana vaina ana whi au man ngā luenga sa whenga iai I tonu le nei lalolangi. Mātou te whawhetaia la u fio lo mātou atua. Pe ao mātou manatu lo mātou mawhutanga. Le ngate te tonu o mātou ainga o lau whi au mana ngā luenga. I le sao tā ua o si o mātou tinanei. Sa sili ai le tō whā ma le whautautanga a wā se manuia o ainga. Se manuia o nu, se manuia o lau au mana ngā luenga e pe ona au auna mga duea. Whawhetaia wā o ia lava o se mea alofa sa e whata mau ainga ina ai si o mātou ainga. E ala mai ai lo mana I so se mea. O lana whautua, o lana apo apo ai. Ai mai se ona langona whaalia. E mātou te langona inai. Le malama lama o la awa fio I ateio. E mātou te whawhetai le li ie. O awa fionga pa ia. E mātou te whaita waipea I le aso ma le aso. E mai ia te I mātou le mautinoa. E whaatonu e whaasino e ao ai o le mātou wola. A wāro mātou wola sa ili ia te oe malau whingalo. Mātou te whawhetai le li ie o le anganga pa ia whesoasoani o lau fio. O lo tauto luaina pea I mātou I le taimi ma le taimi aso umoro mātou wola. E a maia ia te I mātou o le mautinoa. Pe ao o ina tau tewa tewa lo mātou wola whārwhātua tua. E a maia ia te I mātou o le māwhana whana I o mātou loto. Pe alu tia I mātou I whi tāma whainga tā o le ola. Ai mai se lava o I tu waso whapenei. Motu si aia mātou mawhutanga te tonu o mātou ainga. O lea nganga pa ia lava leo lawa fio na te whaamawhana whanaina I mātou. E nā te amaia le mautinoa ia te I mātou. Ina I o mātou taritonu. O lo soifua pea lawa fio e whawawau. Amaia ia te I mātou o le mautinoa. O le ala lava lea mātou te o mātou iai. Mātou te mafutai,
ma lau fio I lo malo e whavavau. O le sili lava o le mātou nganga whawhitai le li ie. O le tongi ola tūtasi na sauni e lo lava alo pele o Yesu Keriso. Na ofo ina mailo na soi fua ato uma. Na ia maliu. Pei taina tanu mia ma to e tū manu malo ma le tunga mau ma le oti. O le whailonga lea o le mātou tutu whatasi mai ia. Ne o mātou talia o ia I le salamo ma le whātua tua whamauni. Ia tū mau atu ia I la awa fio lo lava vi inga o le whamanu. A mata atu nei se ia o le whavavau. Mātou te ioema o mātou talitonu le li ie. O I mātou lava o se whanau anga sala I le sila whanga lau fio. E mātou te muai tuina atu pēa lo mātou tina nei le li ie. A waile ato toa fo ilan tautua. E le ato toa lona whatinoina lona vala wina. E iai fo I ona se mo na whale tonu. Wa mātou vala ua tuai la wa fio te mai. Se e alofangia. Ni ona se ma ni ona whale tonu au mātou mafuta I le nei lalolangi. Le ngata o le wāwhiso tai o I mātou le tasi. O le wāmalau au auna ma le to'olua e maise o le kalesia. Ia e maise lava o le wāwhiso tai atu I malau o fio. I lona whātinoina o lona wala awina le whātumutumu lima. E le whaia ma le whamaoni. Mātou te tālu ma wala au tamai. Se e angale lei. Ma ia e whamangalo ia te ia. Oi mātou foi le mātou tāpua inga nei e maise o a inga na rua. Ni o mātou foi se ma ni o mātou whale tonu. Lo mātou wāwhisa o tai ma si o mātou tina nei. Whapale mai lau fio. Ina ie whamangalo ina I mātou o lau whanau. Se mata ua o lau toto pa ia le li ie. Ina ia mangalo ai ni o mātou se ma ni o mātou whale tonu uma. A watu ai o mātou tangata I le mawhtanga mawhana ma lau fio. Aua uma ona e whamangalo ina I mātou o lau whanau. Liu walo mai fonga alo fola o fio lo mātou tua. O le lilo lava I lau sila whanga la mātou tāpo inga nei. Mātou te whama vai atu ai si o mātou tina nei. O mātou te tālo whātau anau ma le whātua tua I lau fio le li ie. Se e alo whangia. I sauni e lau fio so na nofuanga mau. I le ori sanga ma le malo e whawawau a saunia e lau fio. E whātalitali mai ai aso foi mataimi e mātou te toe wheiloa I ai. Se e alufangia, tainau ma le whanau. Se e whaloto teleina pēa I lātou. E ti ngā mawhainga tāma ma tui ma whtanga motusia ona o le wala au o lau fio. Fua ia te lātou le file mū ma ia te oe. Ne ia maua I pēa le loto te tele. Maua le tali tonu. Wa iou au le soi fua ma le ola o neta. Le ngata I lea o a inga uma, mai mātou uma o wō mai e māsani. Mātou te tatalo lava lea li ie. Alofangia o mātou loto māwhatia. Se e whaasuluina mai lau māla malama pa ia. Nei o mātou tali tonu ma mauti noa. O le ala lava lea o mātou we e saunia. E mātou te ui u mātuai. Se e tawhia sea, hao pongi sā,
Ro wha malu malu pēa I lunga o mātou ainga mai mātou uma. Mai a maua e mātou le while mū mai la uwhio. Te talo mō lau au auna ma le whale tua ma le ekalesia. Malanga mamao mai lava le li ie ona o le wha moe moe o si o mātou tinane. Ia whaloto te leina fo I lātou uma. Wha ia se tasi o poutou toa I te tonu o le au mana ngā luenga. Ia ona o le whaia lava o le finangalo lau fio. Wae ui lava so mātou nau ina o mātou mafuta pea. Ao oe lava o e saunia o mātou taimi mo mātou tuaso. Mātou te talo. Fuafuanga mwhātataunga o le nei aso. A wāro mātou whamawai atu I aneta. Mua au muri au lau fio ia mātou fuafuanga umai manu I ai. Se taimi o mua se aso foi. Toi taliu atu I lātou I no fuanga mātunu olo au mauman no fuai. Wha lau fio la uma pe au ia. Mātou te le whaangaloina lava. Le nei foi tu aso ma le nei aso le li ie. Tau ili. Ma tau tonga whainga tāo lo whengai le nei aso. Pa I atu I ai ao lau fio le li ie. Ala atu I li I matamai tai fo mai. Lo mana whaola. Ai e maua e ia le mawhanawhana mai lau fio. E le ngata I a tau ili. Tona ma le whanau. Mai mātou uma. Ia ora mātou te talo ia le li ie. Whātase ai ma le tele o te talo o tangata lava ia. O mātou wofo ina o mātou whaialo finangalo. Ai awa lava o mātou loto. O lo lava suafa ma malu Yesu o mātou wole ma o mātou vala awa tuai nei. Amene. Tu sai mal tātou Paul Kalame, ia o le taimi o le mōli mau, ia le tamao le ainga, le awhionga le tia kono, ia tainau. Ia, sio mai, mtala mai. Fatalo fatu le tai o sauninga le aso Reverend Lance songa le di awa e fa pe foi songa le to lua o ie fa fe o le mato fa fe o mai ia le malua mal paia no fa tofi ala le to o a Yesu leo la ngai fa yunta o sa mo o mantufi a taso o ia o le lava sa mo le mau sinale mau te le sa fo e fa atu sa la uno sa wa fa la mo le mau e lo to lu vale ele ma stanga manet o fa ya si leva fit wa te msalo wa fast food male iva tso sango ma fut la to ne fast food mal vali so sanga talu ona ma fa boy ia non to le o se tina le lei se tina lofa te le taimi fo I ngali ale misa ele ma o se me lei le ala le umi o ma o ngali ia taimi misa ia toi fa le foi le taimi ala ma o mastang sa ma no foi o klani na ma watu Christchurch sa fa o ina le ma tofi ti a kono el toi no se kati zum salo o tos fulman valne to sanga ma na lu e Christchurch ina o ma toi foi mai o klani ia
o tau wau le awala e le whasa la ngai whape o le o kilani o Sin City. So, sa ma iei fo le sauning le lotu ma lotu ai. Ma toi atu o Scalia. Sa ma toi vai e le whasa sa ma ngā lua e ma le sunga le whawhenga ia lans. Oi, toi whawhia le ma tofi tia kono ma tina. E o mai la taimi nei, o lo ma ngā lua pe Southport, i la loi fo whamalu o le tama ia lans ma Naomi. Ai le ma ua mawhtanga. Ia, tutu sa mawhtanga au ngā li e taimi lei, e taimi wha lei, au stina lofa. Ia, e le tele se wo le mau upu fo i aso whapene tele o taimi e tele ata whamutalanga ma ta a wo man taimi o taun whai ia wangalo uma me uma lana e leisa tina sa tua iau tafa ma wha sao mai me o sipa. But today I can mention some Neta's colleagues from Tapas. Neta used to work with Tapas. When she would start working there, Neta was slowed down on drinking. And when she joined the Tapas transport, and Neta started drinking again. Because this company, they are trucks, they supply trucks or whatever. So, but I can, when I came in, I saw quite a few of them. So, from the bottom of my heart and my family, to the Tapas workers, thank you for tuning up today. Neta's friends from other jobs, Neta's friends from everywhere they are gathered here today. I can't explain how happy we are to see a lot of friends that come and see Neta. Neta's side, mum's side and dad's side. It's a pleasure to be here and tell everybody about my wife Neta. I don't know what to say. If you want to know more about Neta, ring or text. Those form text. And I'll explain it and tell you the rest. Because we are working on time. Time, like the Balangians say, time is money. So I don't want to pay extra on this. But I'll let the minister do his job. Family and friends today from my wife, Neta. Thank you very much. Ole tus filfilia o nei aso, e tusa malfasinonga e tusi faita waso. Ole a mau mai lea i le lua no fai ngā tupu, i lona mtau pe tos fuwono, ma la ufai tawina nai fai upu mai fai upu sfuwalu, sei whangata mai le fai upu lua sfutasi. Our Bible reading this morning is taken from the Old Testament, Chronicles, the second Chronicles, chapter 36. And I shall be reading responsibly from verses 18 to 21 in the Psalm 1 translation. Whawhonga maia, nisi neo awhionga pa ia alu tātou tua. O ipu wa fo i o le whale o le atua, o mea te tele ma mea iti, ma o loa le whale o le li, ma o loa le tupu ma o nā li, wa mai e ia o ia mea u mai pāpelonia. Wa lātou susunu fo i le whale o le atua, ma le peti le pā o Yerusalema, ma susunu na maota u mai le afi, o na whātau ngā ina fo i ana ipu le le iuma.
O e na tutoe na sao le pelu na tawhea e ia I Papelonia. Sa ia I lātou ia te ia mauna tari e whai mau au na uo o iona pō le pule le malo Peresia. Ina ia tau nuu ai le whionga le li ina whai mai e Jeremia. Uo ina wha ato to ina le lau ele o na sapati. O aso uma sa ngaunga wai sa whai ai le sapati. E wha ato to ina o tausanga e fitu nga fulu. Ia whamenuia tele mai le tua le whaitoina o nisi o na whionga paia. Me ia fsosani mai pia le nganga. Ia e wha malamala matili. Winga moni o ana whionga e pe o no whaitawina. Ma ia tu maua tu pe ia te ia lona lava vi inga. Nei se o le whawavau lava. Amen. There was a time scheduled for the eulogies of the whaiwheau, mo le tina ia neta. Pei ta iane ua leo sau noa le ta mai a ta inau. Tātou e turi taimi. Because time is money. Say, if this ceremony will go overtime, that means the whaiwheau will pay that extra money. So the whaiwheau also don't want to pay that extra money too. And that's why I'm thinking of, instead of doing my molimau after tainau, yeah, it will be included. Yeah, I se upu whaamawhanawhana, yeah, se whaala I au foi. Yeah, mo I tātou I le nei tai au. Ole launga I le suafa mamalu o le atua le tama le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ma o se upu e whaamawhanawhana I nai tātou I le nei tai au mai le tusi sa whaitauina. No fua I ngā tupu e lua, ma tā upu e tolu sifulu ma le ono. Fia whao ngā ina le whai upu e lua sifulu. Whai mamatua e whapea. O e na totoe na sao I le pelu na tā whea I Papolinia. Sa iai la tō ia te ia, maona atalii e whai ma au auna. Wa o I ona pō o le pule o le malo Peresia. Main text for our sermon this morning, taken from the scripture reading, 2 Chronicles chapter 36, but verse 20, as it reads. He carried into Babylon the remnant who escaped from the sword, and they became servants to him and his successors until the kingdom of Persia came to power. Ona tu au le launga e whapea, tu sai man whasinonga le tus whaitau asu. Wha moe mai le atu vale. Wha moe mai le atu vale. Hope out of despair. Hope out of despair. Tusi le sa whaitauina le nei tai au. Whai asi na te leo le whaitaunga le nei, as it's scheduled for today's Bible reading, or the IPRA. A mata mai lava le whaiupu mua se e whaangata le whaiupu e luas fulma le tōru peita, o na o le manu I le taimire. A la iona oto maini nai whaiupu e peo na whafonga ina I le nei tai au. Ai a whaitau I le whaitaunga atoa lea. Nofo a inga tupu. Ia e whatatau lava pe tau tala I le nofo a inga tupu. Nofo a inga o tupu mai lea vaitau I lea vaitau. Peo na iai le whaitaunga. Ai, ma lifa lava. Ia le wha moe le taimi o whapenao na olo pala ina ai. Le whanaua Israelu. I to tonu o Papelonia. A o la ina, olo pala ina,
Ma o iai whawhitauri. Lea lai ai le upu fo i lea whai mai. Lu tia i puava. Mapu i whangalele. O puava. O le tolo lea. E ngā tai atu o le nuu o whale arupo. Ma tufta foe. O se o ngā sami e maa losi tele ai le sou. O na o le taa vili o le au. Ana tu e si la fia i la tau e mai le motu tele i sala fai. Ai o le isi tu o le tolo lea. E iai le vaenga o ta ua e whangalele. O se o ngā sami e malu. E le aise ngalu e fati ai. Au i atu la se whai ngā malanga. Po o se whaiva i lea o ngā sami. Mua lava o na whitai iai ma ngā lua. Ma le sou o puava. E o sofia ai la ngona o le whememe ai. Ma le mautonu. A hola ai na luta le tai. O na whaapea leo upo le tau tai. Tau walo pea. A wae lutia lava i puava. Ai tātou te mapu i whangalele. O ni upu e wha ma whana. Ma whaatupu ma losi. I le au wā. E le whaavavau pea puava. E iai le taimi e tau nuu ai i tolo o whangalele. O le nofoanga e mapu ma while mu ai. Ta pea la le atai. O loo atangia i le nuu o le atua. E o le tala lea sa whaitauina. O le malanga ua whaatia i whaingatā. Ma pua ngā talu le ola ngā sala o le whanaunga Israel. Au whape nā fōi o na ola ngā sala o tai ma tupu. O i la tau o lo whape nao na taita ia le nuu o Israel. E pe o na whai atu aisi whamata. A whai tau manino le amatanga o le mata upu. A mata mai lava i le tupu o Iosasa. Le atali o Iosia. O le na sui tūlanga i na uaoti Iosia. Se ia tau mai a se te kaia le uso i Akima. O ia tupu sa o lātou te tee ma whaia mea i le tusa ma whina ngalo o le atua. Whai mai na whao ngā ina i le atua ai kupito. O Papelonia o malo ese ma nuu tua oi. Lātou te sasa ma whaapolonga ia Israelu. Ono le lātou wola anga sala. Ua le sāva vali yala o le atua. Tā lofa i le wha moe o le atua. Ina ia tau manuia malanga i lona nuu wa fola ina. Na uia le vao tausanga i tele. Sa whea ngai malutia i puava o lui tau o polonga ai maise o le pule e sea ai. Lea ua mapu mai i le nuu fola ina. Ai le umalava le tu ina nau ma le ona alang sala o tangata. O le ala lea o lo whai mai ai o pua ngā sa whea ngai mai lātou. I le sou o le vasa ma mea e ti ngai ai o no le ola polonga. O le malanga sa lutia i puava. Fe soua ina le ola whale nganga o le nuu. Pe au langa vale o le ola tu ina nau ma le ola so na whai. O le whata whea ai la o le nuu o le atua i tutonu o Papelonia. Le ata lava lea o le ai o se wha moe. A o la ngona o le atu vale e tutongo ai. A wai le ngata wau mau mano nofo i atunu ese. A o whainga wha lea lofa e ala i le wha polonga ina. Moni ai la ia o le manatu au tu o le nei tai au. Wha moe mai le atu vale. Pei tai o le foi upu ua whaima matua o le launga. E pei se ia o lo tau wavala mai ai se wha moe. A o se malama e na te whaatea e se ina ai le pō uli.
o le atu vale ma le loto ua le mautonu. Fai mai upo le matua. O e na tutoe na sao i le pelu na whaata fea i Papelonia. Sa ia tou o atalii fai ma au auna. Ua o mai o na po nei i le malo Persia. O le upu na iai o e na tutoe e le io iai le pelu. O loo whaawinga ina e le tusi pa ia pālangi fai mai remnant. A whaawinga ina le upu remnant o se tā tupu i lona wha Samoa. O loo whamatala ina e le upu tā tupu se wha moe fau e tu tongo ae. Ina ua tua nai mea tuai. Lona winga o ila tau ia ua totoe na whasao ina mai le pelu na ave i Papelonia e wha atali ai le tu lai mai o le malo Persia. La tau nana wha foi i le tāwhianga i lalo le taita inga a kuresa i nā ona pō. O le atua ua whao ngā ina e kuresa e hui i le tangata, e hui o ia o le tangata ese. Ai o le pule ao o le atua e na te li ua ai mea ua whape nao na ala atu ai le manuia mo na tangata. O le tūlai mai lao le malo Persia, la tau whafoi le tāwhianga. To e whafoi tangata Israelu, to e whausia le malumalu, o se amatanga fōlea. A o le malanga ua whape nā, o na whafauina, le winga lea, o le upu remnant. Se tātupu fau, se wha moe fau, o ila tau na totoe mai. Mai sa uanga o le pelu. Lea ua wha pēnā o na toi wha foi. La tau titoi tuto le fatu. A tia ele nu. Le wha moe fau. Mea mautinoa. Po le ale te tele o wha fita uli. Po le afo i le malolosi o peau. E whitai iai matangata o le atua. Atu mau i le wha atua. E wha pēnao na to tongo ae. Wha moe fau. A wao lo soifua le atua. O le atua o le wha moe fau. O le atua e mapu mai i mea tinga. O le atua e file mu ai le loto. E uma ai le atua tuvale. E lutia i puava. Ae mapu i whangalele. Nei tai ao, malo tātou fisira whainga. Tātou te mori mawina, le soifua au auna, o le tinai aneta. O se whainga malanga sa whapenao na whitai ai, whaafita uli o le ola nei. Ai ua mapu atu, i a ao le ali. E uina luutia i tātou i whaanoanoanga o la ngona o le atu vale o na o le oti. O le mea sili o na tinga male matuitui. E le tu ulafo ina i tātou e le atua. E le o le oti o le muutaanga lea o le ola. Uma o na saunia e le atua le whaamoe fau mo le tangata whaatuatua. Le tangata sa whea ngai ma whaingatā ma puapua ngā o le ola tautua. Ua ia ta pena ina le ola e whaavavau. E tau nuu atu iai le whainga malanga. E hui lava o le tina sa whea ngai ma mai o le tino. Sa uia via whaingatā o le ola. Tari tonu le whaamoe. Ua mapu atu i whangalele. Ua mapu atu i a ao o le tātou wali. I le ola e whaavavau. O le manatu e fia whaamama whaina pēr i le neitai whaitaunga. Whai mai o i la tau na tutoe mai le tāwhianga. O i la tau ia na toe whausia le a aifou. Le whaamoe fau. A wā le whaawawina. Ma le tau ave ina o lo la tau whaasino manga.
Lau a fionga re tia kono ta inau ma le whanau. Ai mai se o ainga na lua. O wo mai e masani e pele ia Kapeneta. Lea ua malanga atuneta. Whaatasi malona matai. Ua tu ua i tātou uma. O ta inau ma le whanau e pele i le tina. O lona a inga i uso tua ngane e wha me melo iai. O maafutanga ese sa ofo ina ai le soifua au auna. Wha pe nai lana i kalesia. Sa whai maona mita mitanga. Ua tu ua i tātou i leo langa nei. Ua tu ua i tātou ma le wha moe moe. Tātou te wha wawina le tā moenga ma le tau fitulinga. I yala o le manuia. O a mea sa le leio na whaatino, a o tātou ma futa ai le nei o langa. Mea nā tātou te tau aveina. Mea nā tātou te whaawawina mai soifua au na o le nei tina. Ina ia whaape nao na tupu pea le moe moe fau. Tupu pea le wha moe moe. Ina ia ola manuia ainga. O neta o se tina alofa. Peo na saunoa ia ile tama. Alofa ilo na toolua. Alofa ila na whanau. Alofa ilo na ainga. Io na uso ma o na tuangani. Awai, whaalongo ina pea le i uleo le tina. Le leo wha mau popo. Ma le leo e o pongi ai. Mea o lona ainga. Whaawau. Whaawau lea fatu le lei na tuto. I to tonu o ainga. Ina ia tupu pea. Tupu pea. Tupu pea. Le wha moe moe fo. Whaawau winga le lei o le nei tina. O ia o se tina fai e kale sia le lei. E alofa i le atua. Ma lana au aunanga. E iloa i lana tautua. Lana tautua ma lana au aunanga. I to tonu o le kale sia. O ia o se tina tāpena pena. Tāpenanga lea. Tāpenao na tāpena ina i neta lona ainga. Aisea. Mana o ina ia muli tai. Uma atu lea unga atu pulanga. Le moe moe fou. Ina ia tupu pea. Le fe au o le tala le lei. I to tonu o lona ainga. Lea ua whape nao no mātou ngā lulue ai. Ma lea fionga re ti a kono e a tai nau le whalitua. O le vaaia neta iri. Tamaitila iti ia. Cullen o Macy. Nau ta inga leo le tina. Ina ia tutupu maola hae. Lana whanau. E ola matatau. Mai loa le atua. Moli mauina ana ngā luenga le lei. Tō anga tele neta e au mai ia tamaitila iti ia lea o ngā sā. O mea whai a lea o ngā whai fi au e ho o i le lotu. O i tātou te iloa ai le nau ta inga le alofa moni. Ina ia manuia ola o langa o lana whanau. Le nata i lana whanau a o whanau o lana whanau. A o se fatu fo i lea, se whaata ita inga le lei, na to toa le neitina i to tonu o lona ainga. Tau la mua ia. A pe na ona tai. Ina ia i loa ala o lea tua. Lea ua malanga, ua alu male mautinoa, ua uma o na whata oto lea la fua. E muli tai ailo na ainga, ina ia tutupu ae lana whanau. Whape na ona ola i ala o lea tua. Lea o fia ua poto i le nei tai au.
Tātou poto e mori mauina. Le soifua au auna. Le soifua ngalue. Le soifua tautua. O le tina ia neta. O le tō whaia tainau. Ma le tina ia neta. Na mātou muai ma futa mai i to tonu o le ekalesia i Southport i Gold Coast. I le aso sifuru lua o mati, tausanga e lua afe lua sifuru ma le tolu. O le aso sa mua lea, sa whape nao na o mātou lo lotu ai, ma awai ai i la ua i to tonu. O le whaapoto potonga, le au kerisiano i Southport. A mata mai ai lava i le aso sifuru lua o mati, lua afe lua tolu. E le i whaapea na toi solo muli ai i la ua i le au nanga. Ngā lulue ma le puna wai ma le whamaoni i to tonu o le ekalesia. O le aso lua o mati lua afe lua sifuru ma le lima. O le aso lea sa atofaina e whapaia ina ai le la tofiti a kono. Peitai, o le tai ao lea o le aso lua o mati lua afe lua sifuru ma le lima. Sa whata o tolia ai neta i le whale mai. I Gold Coast. So tai mai le tamai a tai nau. Ua le mawhai na au ai mai le mātou tau sauninga i le tai au. Sa tu e whapa ia ai lo la tofi. O na lo whata o tolia le tina i le whale mai. Ia sa au tala noa i le tama aua le popole. Whai aso le ali. Ai wha longo atu i le background o le telefoni. O lai lawa e wha pēr mai neta alu. Alu e wha tau nuu lo tā tofi. Ile nei tai au peo na tofa ina ma fuafua ina le sauninga le tai au. Le iu leo o le tina e wha malosi. Malo wha moni i le atu. O se tina e talitinga. O se tina e manao e muli tai pea i ala o le atua. Ina ia wha pena o na o fo ina ile soifua ma le ola. Ia o na wha pea leo na whai. Sa tolo po le la tofi. Ma wha tau nu uina ile aso whao a perila ile tausanga lava lea e lua afe lua sifuru ma le lima. Ina ua toe maua le malosi o le tina. Ma awai ai le sauninga. Aso whao a perila lua afe lua sifuru ma le lima. Sa toi whapa ia aloa ia ai lo la tofi ti a kono. Ma ngā lulue ai tutonu o le ekalesia. Ai esele whainga le atua. O lea wo wa ai atu i le aso na a mia ai e le atua lana au auna. O le aso lua o mati. Lua afe lua sifulu ma leona. Le aso lava lea na tuu e whaapa ia ina ai i la ua. E whao ngā ina ma ngā lulua e le tofiti a kono. Lea lava ua toe a mia e le atua. O fola ai ao le atua i lana au na sau. Sau i le nofo ali i mamalu o le atua. Whaao ngā ina, ma whaao ngā ai lau tautua. I to tonu o le ekalesia. Tele mafutanga, whapena au na au na ile tina. Mea whai ale pūlenga, male matanga luenga. E le whapea e fo iai. Ina ua malo a le whaatafa ngase o le tina. Ai ese le wha malosi. O le tausanga na tuana i nei le lua afe lua sifuru ma le lima. Iai le fuafuanga le ekalesia. O le aavea ai le tina ia neta. E whai mausu fono a le mātou ekalesia. I le fono tele
i Samoa. Ina ua lea wanoa se tasi o tina o le mātou ekalesia. Ia ona whaapea lea ona tuu iai lea wanoa a o maua lona malosi. Peitai, ia ua lea o ngatasi lea fuafuanga ma le fina ngalo lea tua. Tatia ia, lea ua usufono i lea tua ia lo tātou tina. A o ngā luenga le lei sa whapena ona ia tāpena ina molo le ngata ilo na ainga a ia whapena i te tonu o mafutanga ma le ekalesia. Lea ua mapu atu lo tātou tina ia au whaola o lo tātou wali. Le au fia ua poto i le nei tai au. Each and every one of us gather here together to celebrate the life of our dear mother, a grandmother, a sister, an auntie, or a friend. Somewhere in our journey, she touched our hearts by her love, her support, words of encouragement, words of comfort, especially her beautiful smile. Awa o neta o si tangata fia fia. O lea le nei au fia, awa ni o tātou whaanoa noa. Ai o tātou fia fia. Ua mapu atu le uso o le tātou tina. Ia ao o le tātou wali i whaola. Ia manuia lau malanga neta o le amisia oi le mafutanga. Ona o Yesu. Amen. O le a tātou to e pese i le atua, i le pese lua se lau fitus fulu maleono. Lua se lau fitus fulu maleono le pese, tātou pese ai. Tapua inga i le titalo. Mātou whaaftai la ua fio le atua lo mātou tamā wa i ulau tāpua inga. Whai pēr mavi inga o la ua fio. Ai mātou titalo a wali tia i mātou. Ia i le toe whātou whaatu i lo mātou tina. A o le manuia ma le file mu o la ua fio le atua lo mātou tamā. Le alofa sili sili eso Yesu Keriso lo mātou ali i whaola. Mafutaina i mātou. Fatasi ma le lalolangi atua, nei se ia o i le whaavavau lava. Amen.
fia foa I fua o lo lava manuia ina ulu fale mai ta te whaata si ai ta te whaata si
pese mai Matango fie o ele ali La ei oe ile mama Vi ia oele tupu Vi ia oele tupu Fusia ile malama lama Le boni sa ua sola Ngatetele si ufufonga Ngatetele si ufufonga E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E ilo mai e ofo ngia oe Lo matai Ile mavai oia E tu mawhaava Mai le amatanga E oile ngataanga Le atua toluta si paia Tama le alo le ngata Leo na mata utia Le mamwe na fasia E ofo ngia oe E loa lese mai e ofo ngia oe E loa mai e ofo ngia oe Lok matai Siri lo sua
O le sauninga o le tuuina ifo, o le tino si o tātou tina ia neta i le lele. Na fōina mai e le alii, ua se ina fōi e le alii. Ia whamanuina le suafa o le alii. Le o tie o whea o iai lo manu malo. Le o tie o whea o iai lo tui. Awa e te fefe, o au le mua mua ma le muri muri. O le ola, sa o woti whauta foi. O te ola e whavavau lava. O ia te au foi li ki o le oti ma se ola. The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? Do not be afraid. I am the first and the last, and the living one. I was dead and see, I am alive forever and ever, and I have the keys of death and hate. Wa ona o le pule tonu o le atua I lona alofa tu no atele lava. Wa ave ina atuai ia te ia le anganga o lau auauna le tina ia neta. O leo o tātou tu ina atu ai lona tino I le tuunga mau. O le ele ele I le ele ele. O le lefu lefu I le lefu lefu. Ma le efu efu I le efu efu. Tātou te talitonu ma le matua wha moe moe I le toi tu I le ola e whaavavau o le tātou wali o Yesu Keriso. O le na te li ua I tātou tino waleanga. Ina ia whaia e whatatau I lona tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia o na whaato I lalo ina ai mea umalawa. Le ke risoe o oe o le tupu mamalu. O oe o le alo e whaavavau o le tamā. Na e manu mālo I lunga e ti ngā o le oti. Whaavanoa ina e oe le mālo o le langi mo tangata whātuatua umi. Amu ia e woti, o e woti o I le ali. E a mata atu nei se ia o I ona pō. O le alava wo whetalai mai le anganga ina ia lātou mālo lo. Ia lātou ngā luenga tinga. O wa foi o lātou ngā luenga e muli muli ia I lātou. Wana au auna foi lātou te au auna ia te ia. Lātou te vāva ia tu foi o na whafonga. E iai foi o lātou mua ulu. Le suafa o le atua. Io tātou pese. I pese whātou whāle au kerisiana. Talofa uso e tofa ina oi. Ua saule itu oe malolo. E ala e ama vai le po. Tofa, tofa. Potu e olo nei fora.
mātou titali. Le atua sisili e se, o le maliu o lo walo pele o Yesu Keriso, whaato ilalo ina ai le oti. Malona malo o longa i le oli orisanga tu mau. Whapa ia ina ai tu mau o tangata pa ia. Malona toe tu mamalu wa au mai ai le ola ma le ola atali. I le malama mātou te ole atu. Ia e talia mai la mātou whaafitai le lava. Ona o le nā manu mālo i le oti ma le tunga mau. Na ia saunia mo i mātou ma i lātou uma o e momoe i lona suafa. Ia e taofia i mātou i le mafutanga whaavavau whaatasi ma i lātou uma. O e o loo si o mia, la ua fio i le langa. Ina ia whaatasi ai mātou ma ia, o le toi tū ma le ola. O le o loo soifua pēa. Ma o loo pule au au whaatasi ma la ua fio. Ma le anganga pa ia, o le atua to atasi e whaavavau. E le ai sona ngā taanga. Ona o Yesu Keriso lo mātou wali. Amen. Il malanga. Kapeneta, love you.
Oh,
He's got the coronas. Finish it. No, you don't need no tables. Jesus must be this I know. For the Bible tells me so. Little ones to them belong. They are weak, but He is. Sing, everybody. Yeah. Yes, Jesus loves thee. In the wholesale, come on, man. Actually. So are you coming up? One up. One up. Oh, ja. Maar de Jorke ook. Ik zeg. Oh, ik was jongens. So it's a move. Because it's gonna rain. Oh, okay, It's gonna rain down. You want? Yeah.
Come on, man. I'm good. Stand on my window. Stand on the table. I'll just sit on the